Sakha pohor ke hiru pot dong TV ke swila haisi nang si hainu khata nang si hainu khata nang ano bai ke si hainu khasa omo film shooting khaima hai tong thok laima hai sible rogino toi le ha rogino toi shooting khlailema hai ke stong lai blasa nugui mangkhana gaino rok taksuk jorti maneke black khnyo meter kotor soli tongo sung tabuk salai mo duita topic ni tui je bo bui bai sila hanjangmani live video phaipuro te kaisa ongkha natok choli tonglayo tabuk natok khalai tonglayo mo haiki social media o rugirong no logi tilai hunmano sung tini kisa la jora video nai tongni saimalena jotno clear khai norok mo tabuk onek khanyo social media maneke joto platform rogono viral ungjak nukhna basini je brother Jakob ni mo je kok thairok khanai ni kisa Sakha pohor ke hiru pot dong TV ke swila haisi ei mo nukhna norok kebangma jagawano mo kaisa mistake ongkha ba by mistake ongkha ba misunderstanding ongthangmani si oro kunu dino da pohor ke hiru tei dongor hingke sila ka hinmani norok bos samani khana kana oro mo haike swijagya je comment khainai bo oro nungmani kisa bulung kha ba kisa bini misunderstanding bo porithani ongkha oro kubi kok hingka haisi jidgui bo live phaimani joro ba jesini brother Jakob dongor tibini bo live phaimani jorao khorksa ronjit mungi comment khaikya oro mo hai swijak dara pohorno hiru dongorni slai haisi mano bo kisa aro buji maliana ba phatcha porimani kisa sai maliana oro mo haisi men hingkai tamhuni comment khaikya dara pohorno hiru dongorni slai haisi mano bo sila haisi e mo hai buji akoi kisa mistake khai sairika omono norok oro nugmang khana kunu dino oro sila haisi hinya dongor tibino je ronji deormo khorksa comment khaimani jagao oro slai si hinu ge joto daud norok oro clear khana ban nuk khana serai kai farisung tabuk te kisa topic saiman leyanu thasing norok buskango khana kana omo natok haise engui tonglai su ba content ni bagi je bongni social media o danani bagi mo haike rugino logi tlang lai content slam oma hairok norok them buskango samani khana kana omno sung tab kisa saiman leyan la jora video nai tongni taksuk jolti norok like rije hengkai like kai share ready je subscribe khaija khajo khai ready jeng tabuk te kisa nai lai thana sang bo su ko wan chung jaga omo film shooting khaima hai tong thok laima hai sible rogino toi le ha rogino toi shooting khlailema hai ke stong lai blasa tab sungora media kok ti saka hangangke sungno chaya abai jeng sana bong sungya mo je kok salaimani norok nugunyo tongkhana mongka sanjana bi mama tei chesin brother dongor tibini Jakob deborma borok kwnui mo haike kok salaitani oro site onlekha borok mo kaisa film shooting khaima sing tongnai su manekai rugino logi tui tilaiye omo simia teibo tongo kok omni bisingo kholjak nomo sung saimalene omni pore taktamun saka sung ombo kisa khnalayene tei kaisa kok hingka hasi taksuk phonto sanjana bi mama song busuk rang kakha busuk kaya totally hisab ma khaya ko ba rang rijagya khu pura yoma hairokni sung bin mamani khuktui khnaka ombo norno khnarnai norok la jorasimi video kisa nai tonglai di mane kai je sanjana bin ma song rang sima tangya khu phulkai omo hai hinai oro bini je mama kok satani ba kol khai kok salaitani dongor tibini je chin brother Jakob bai mohai hini salai tonglai kisa norok khnawi nai di norok kuno rang hisab mai nukun borong rang rojagya bo nukungle borok saklai ro oso rang chu bakha nukuni borong ni thani mano rang ya pharo ha joto loko ba buibak thangi ya sangnai ro bo nukuni borong thani ni ya khara ya sagiriyo ngangge nukuni borong no joto kisa handle khlayo norong ni omai ke khlai jaka Omai khlaija sar boro mang joto nai tongkha boro baiso mo kono hijab jip kono gya gata busuk rang tongko busuk baikha tamamo kuno hisab kre kono gya sar kono gya saisi maya dara ni kotongi saimaya logyo tongi si norok bong bufang norok si joto handle khlai ni nango borok tan bagi handle khlai tongma abono to sar boro to te kaisa ko boro to hai amti hai khaitan to bong to so dai to khap sabaya he diba sar kanadi borok to ani mote ngaga nijini QR code account no rangya saknani kuno kuskrei
hingke norok khana ni mangkana taksu phondo rang clear ke rijega ba hisab khai rijega bese rang kakha ombo phunu gyangi tongo je help khainai rok oro nugu ni mangkana je sini brother pohor bai je sini brother bishal borok clear khai mane kai kok sawi ako je hisab tongmani potro omno mutui totally kai khai rijega omno tunyo mane kai o issue no tunyo tini bo je dongor tv channel ni sini brother Jakob no o kok rong kisa sahor kan orok bo khana ni mangkana hingke o sungno kok norok nugu ni tongma khana omni uklogote kun meter da je kuno update ketala phai onok joton norok nresi ang su khaina ba je meter choli man omno phunugane omni bagi norok subscribe thani tamni hingke mising nai norok je bongni ok je controversy choli tongmano tamo hai ingei tongmano nainani tamni hingkai sing oro kebo kuno taksu phondo clear ingya ko yang kok samani omo hai yang kok samani omo hai ingei tonglaka sini brother porsongai rangri pa ke hisab khaika bini je mama mami no tabok je sanjana ni bini mama mami no eng bengaluru tongpru joton clear khai akoi are lag rang kema kha mane yoma herok norok joton boni channel ti khana kana ba kok samani ti khana kana je norok tak nugya asuk jorti nugya tong khungkai sini brother pohor ni live video khaijak tongo ba kisa 1 hours nyoma kahai oro thangi akoi nainai din nugane je rang hisab ni ti kok salai mani sing omni uklogo tasya mabus kango tamnung no omrok jottono norok nainani bagui tabok subscribe khaijak please subscribe kaisa khairi di ba like di jeng kai like ri da suno kok tinin bagai hambai jotonon la jora video nai tongma bagai